pansi toy dum lasini lijituk election kapya haji aphanili along kedam di mahasau pencenglok karbianglong an west east ni liang ton dam lapen ni lijituk ke theklong ateng pan pulong te ke high date afai da ke longji ke lak pen kom ke high date dol lapen ke total vote longji ke nirtum lak throk le kai lak throk an le he la sa bet lak phwa bat du che la si ke high date vote margin bang ke lak pen nitum hai ponji sir ate ke damtang la karbinglong special ket weekend nganon la election judet ten tum pek lang ponang tu la chini election bang ke du hot bang ke la ke tender call long le allotment pilong le advertisement pilong le la pen ke appointment pilong le la si non election code of conduct judet ten tum like sir non mersing tisu haidat pen pulong te alang kita me phatek ke jang banglo hempre kamen men phatek janglo la pen alang li ke karbilu ka chang le asong inglong pho alang li president central committee ki mantang lo la pen alang li ke hempre ke hang ka che song pen si rar kam eklem ke cheng sia bang phulo la pen nili mata hempre ke hang ka che song long si nil ke do chenga bang phulo nili methang mata nogong jenglong phatek ka janglo la si first alang li phan ka paning ye dun ji ke karbianglong a jilding klui pen ka che song bharorang kanglong ke tok jir article 244 a putha waida klarsa pen parliament long paning je dum la pen nang paranta me yel tum central government pen direct funding pen chenglok la pen ada central scheme ko an ma ke do padojoi long noi motor pro pada karbianglong a sayang deng ka peching thurji phan ke ka ke kleb je phan ke pa bori pon po chok po